Mon père s'est taillé quand j'avais 3 mois. Il a rien laissé, ni à ma mère, ni à moi, que des bouteilles vides et cette vieille gratte-là. J'en ai jamais voulu d'être parti, mais la pire des saloperies qu'il ait fait en partant, c'est qu'il m'ait appelé sous. Il a dû faire ça pour rigoler, par contre c'est moi qui ai morflé. Je peux te dire que j'en ai bavé toute ma vie. Quand les filles se moquent, je deviens tout rouge. Si un mec se marre là, c'est un coup de boule. Vaut mieux pas être mou quand tu t'appelles sous. J'ai grandi vite, je suis devenu méchant. J'ai les poings durs, l'esprit vif maintenant. Je trimballe ma honte de ville en ville tout le temps. Alors j'ai fait un vœu devant l'éternel, c'est chercher dans les bars et les bordels pour trouver et buter celui qui m'a appelé sous. C'était à Gatlinburg en plein été, j'arrive la gorge desséchée par la poussière, je boirais bien une bière. Dans un vieux saloon, plutôt tard au fond, en train de jouer aux cartes, était assis le sale chien galeux qui m'a appelé sous. Ce vieux chameau était mon petit papa, je l'avais déjà vu en photo une fois, cette cicatrice, ses yeux, mais c'était lui mon vieux. Il était grand, foré, grisonnant, je l'ai regardé, ça m'a glacé le sang, puis je lui ai dit: salut, je m'appelle Sue, how do you do? Bah maintenant, tu vas crever! Je lui ai mis un taquet entre les yeux, il a même pas branché un peu, il a sorti son couteau et m'a taillé la peau. Je lui ai éclaté une chaise dans la mâchoire et il dégage sur le trottoir. Il est toujours debout dans le sang, dans la mer et dans la boue. Et toujours debout dans le sang, dans la mer et dans la boue. J'ai cogné sur des gars, mais sur mon père, c'était la première fois, il battait fort et il mordait comme un porc. Je l'ai entendu rire et plus rien. Il cherchait son flingue, j'ai dégainé le mien. Pendant ce temps-là, il me regardait en souriant et il a dit: gamin, la vie, c'est ce qu'il y a de pire. Tu vas être un dur pour réussir. Je savais que je serais pas là pour t'apprendre ça. Alors je t'ai appelé sous avant de partir. Être un dur ou bien mourir, si t'es un homme, mon gars, c'est à cause de ce nom-là. Comme des chiens, toi et moi tu me détestes. Et t'en as le droit, je t'en voudrais pas si tu me descendais là maintenant. Mais avant de faire ça, remercie-moi pour tous les pavés et les crachats, car je suis le fils de pute qui t'a appelé sous. Il a dit mon fils, j'ai dit papa. En pleurant, je me suis jeté dans ses bras d'un seul coup. J'ai tout compris sur lui. Je repense souvent à lui maintenant. Il était gonflé, il a eu raison. Et si un jour j'avais un garçon, j'appellerai pas ni Bill ni George, ou bien Nicolas, ou bien Carla, ou bien Barack. En tout cas, certainement pas Sue, certainement pas, je peux toujours pas, ça, qu'est-ce nom là.